Keleng ate Dibata nampati kita sependah siwan sendah, sampai berngi sendah, bereken Dibata kesempaten ras kesehaten. Lampung tipe ama mereta, bage pe kera ukurta, narasta sekeluarga, bas pengalo-ngalona kita, maba keriahen Dibata ras kemalemen ate pe man jabu si dapet kita. Jenari, kekelengen Tuhan, si Mamre, luar biasa sendah kata Tuhan idengkehken kami. Arah kam nuriken pengejapen, tentuna ai tek kami labo iban bandu. Enggo me enda irasakenndu kata enda i bas berngi sendah, maka piga-piga ndai kam enggo pang ersaksi. Tentuna adi enggo kam ersaksi, mbelin pengarapen kami selaku serayan, ja pe kam tading, tuduhkendulah si bagenda rupa. Gelahna turah sada-sada kesaksian e man kita kerina. Sebab melala ndai unikna, deba ersenina, erturang, erkade-kade, bermacam ragam. Kekayaan ras kekelengen si berbeda-beda. Deba ndai kam nurikenca, pe ngadi erdahin, ada rasa kekuatiren, tapi sampai saat sekarang tan Tuhan ikut campur i bas perbeben gelehndu untuk menyikapi keperlun anak lah lebe ninta bas tengah jawina ndai. Labo main-main. Jadi enggo kam ersaksi turah. Ola song-song. Adi kade deba, erjuma kam, megenggeng kang, adi kang paksana rulih bagi kin, bagi nunda. Jadi, eno luar biasa sendah kata Tuhan. Enggo ndai irenungkenndu i rumah nari. Adi kade deba tidak dapat menggumuli, tapi bersyukur, mengandalkan kekuatan sendiri i bas kebutuhenna menanggulangi permasalahenna. Adi kalak enggo mantok kal bage, enggo reh kepaniken. Kami nafsir bage. Si terakhir ndai nafsir, hawa nafsu lebih besar pasak daripada tiang. Berani berutang tapi nggak berani membayar, bage judulna lagi. Karena menimbulkan kekuatiran, tapi jilai. Ya, si uli be kata Dibata enda, bas kitab Mazmur enda, enggo itulisken, adi bas bimbingan enda, iangkat nge bas Mazmur 3 nari, perbeben, tapi pergumulen Raja Daud, imbang-imbangna la kabo kalak anakna. Si atena munuh bapana kin untuk doni nge enda perayakenna. Gelah banci ka min ia jadi raja. Dengan cara taki pacik, sampe-sampe pe panglima si Daud enda pe membelot memihak Absalom. Tentuna sanga si Raja Daud enggo cukup kuatir. Galau pe si ukurna, enggo terancam tuhu-tuhu. Enda gambaran kecil si baba kami bas bimbingenta bas sendah. Enggo ndai sitafsirken bersama, versi si gundari enggo macam-macam perbenta bas dua enda. Rusur si sebelasken bas Mamre, tapi kita perbapan. Bas jabu lebe ningku, ngerana 3 menit ras ndehara, nyaman denga lebih 10 menit huru-hara. Beda kami sada perbeben si tantangan si berat masa gundari. Karena kita ras ndeharanta tapi mereka rumah, 3 menit sampai 5 menit, nyaman. Lebih dari si, banci kangkar kita lanai sangkan ngasa berngi. Perbeben. Jadi perbeben kegagalan anak, rata-rata kita ngalami. Kegagalan si enggo tamat sekolah, langa ada pendahin. Si enggo ia agak berumur, langa ada teman. Adi bas ekonomi, enggo kita ndai radu ras kita nurikenca. Nge pasang surutna. Nari, karena pertemanan ndai sepakat kita, ndai bandu kuan panen, ndai piga kam ndai Mamre, ditambahi kami teman tawa nterem, teman ngandung, labo lit, enda kam biasa didong. Biasa dong. Maka rata-rata kita sekali-sekali sialami. Sekali-sekali, bahkan berkali-kali sialami. Jadi bas berngi sendah kekelengen Tuhan, lit tips atau pe cara Raja Daud pasal kita, perteguhi kinitekenta, sebenarnya ku je, ikut ka ras penungkunen karina enggo ka terjawab. Kita kadang-kadang ras tandai man banta e ka jadi persoalan. Nin umurta gundari dari 40 tahun ke atas. Ukuri manjar-anjar, lit nge gegeh tama kata supak kuta. Terang matawari gelap, terang matawari gelap, terang matawari gelap. Lupa si enggo ibereken Dibata man banta. Enda pe jadi problema pertama. Adi ngula si renungken la kita lupa. Tentuna rasa-rasa kekuatiren enda. Tapi kinitenta la paguh enda semakin menipis nge situhuna adi menurut aku. Nah, ras ndai penafsiran ndai kerina. Sada persada kam, kenca sogi beringin sendah, lanai ulit seharusna rasa kuatir. Uga ndai carana ndai iban agenda, jadi ndai itafsirken kami. Alu sinik kutimai Dibata engkelini aku. Ada agak sulit. Kadang-kadang dikune lit perbeben e men alunken kita, lanai bos terban sinik. Aku jago, aku jago. Lanai bos tak ujan rindu ngeranai kita lalap. Jadi bas beringin si sendah, ipesengi temen banta alu sinik timai Dibata. Nah, rusur kataken pertuanta enda, senior enda, ban jawab doandu. Nah, duduk tenang, beribadah, rusuklah ningen. Bagi kata pengejapen ndai. Adi nartoto i tagut ni pe kami ne bagus kang ndai anding-andingan ndai. Adina ikurna ngendeskendu takalna kulahindu, kita guna kami. Kami. Artina, bali kita harus erminggu, tiap minggu. Tentuna si endesken ateta ku Rumah Si Badia perbenta nggeluh. Tuhan, aku sendah ku rumah pertotondu, sada minggu enggo kudalani nggeluh. Lala denga kal perbenku, Tuhan sapat aku. Mulih jenari la kabus tadingken perbenta e. Si baba denga kam mulih. Kita ka sekap si jegona ngelai sisa. Nah, adi enggo si endesken kita masuk wari Minggu e ku gereja, ngikuti kata Mamre si perleben ndai. Bandu pertotonndu, ngataken bujurndu, kai si enggo alamindu, kai si harus dihadapi. Maka mulih, lanai membawa se, enggo dung, enggo main kerja perintah Tuhan. Jadi, alu sinik kutimai Dibata nina e, labo sinik dalam arti kata, ya, meh, bersalah. Labo bage ia, tuna ada nge sikapta melalui pertoton-pertoton. Kam adina Mazmur enda, lit enda melala 63 kali pertoton enda si pelebena dibaca-baca. Jadi, alu pertoton enda nge sinik ia berdiskusi, ngendesken kegeluhenna man Dibata. Jenari kekelengen kami dua ndai jenda, si alu sinik, sada nari alu teneng. Alu teneng, kutimai Dibata pengarapken bana saja ngenca. Nah, kai kam ndai ersaksi, si percuma ndai, pernah kam kita ngerana, ya, hancur uang, hancur pertua. Tapi idah kami, lo kam kasak kusuk. Nah, ini enggo hancur ndai ningen ibaratna. Ya enggo kam merananken, ya hancur tutu kami kiki. Tapi alu teneng. Lit pengarapen ningen ndai, la kam bosan. Itu sinduka aja, mungkin enggo ka kena hargana. Jadi kekelengen Tuhan, kita ku gereja, tapi erkiteken ermamre bagenda, labo ijamini Tuhan bahwa kita lepas dari pergumulan hidup. Labo sada jaminna, la lit janjina, la lit janjina bagi. Arpe amamre kita, arpe jeje kita, la lit janjina bahwa kita kari lepas dari pergumulan hidup, lang. Tapi ijanjikenna, apabila lit pergumulenndu, perbebenndu, adi endeskenndu man Tuhan, Ia beserta kam. Ia kari arpe amamre kita bagenda, enggo ka problemta masing-masing, enggo lepas labo. Tapi si endesken bagi Raja Daud bas beringin sendah, banci kita tenang. Jenari bas Pustaka Si Badia pe tersurat, lanai kuinget kari, nigan-nigan si arati. Cukup me sendah kiniseran sangasa sendah. Bagi beringin enda enggo cukup. Belenari tangkeli desken Tuhan. Sebab kiniseran si pagi, pelenen kang. Kataken Pustaka Si Badia. Yang sebenarnya ngedung, totoken desken si pagi. Si timai ka. Jadi, alu teneng, ya, timai Dibata pengarapenku, man bana saja ngenca nina enda, la main-main. Jadi, kekelengen Tuhan, kena Mamre, kita Mazmur sendah enda, ulih-ulihlah terus igumuli, ercermin kita ku si pudi, melala kari-kari luahna menalanken kita baca buta. Kita saksi ndai, kerina icatat kami nge, itotoken kami kari. Gelahna, ola keri bagi ayat si pelimaken enda. Atendu ndabuhken aku saja ngenca, i bas ingan si meganjang nari. Ngena atendu kata, kata si la tulung. Dikune perbeben e kari enggo ka lit sitik, enggo ka nalah nahi, seka kita ni doni. I bas biber ngenca kam masu-masu, tapi i bas beru kam si numpai ninta. Maman kita ni pas pani, jangan Dibata tarane kadi manusia megikin. Tentuna bas sendah, lanai kita bage si tadingken si, dengar kita man Dibata, alu tenang, sitimai, percaya. Rata-rata kita kena pasti ngeni kepercayaan te. Nah, cuma ya harus sabar. Pasti jawab. Piga-piga kesaksianndu, aku pe mendukung. Nah, jadi aku pe secara pribadi di sana aku gumuli pas sendah kuamini luar biasa karena Tuhan. Nemani kegeluhenku secara pribadi, bas anak perana kita nari secara perana, sukut perjabun, sukut perbeben geluh. Tapi memang kata lu megikin, ini pengharapan. Pasti ada janji Tuhan, pemakulah secara pribadi yang terbaik. Sampai anak-anak pe tengah jabu, lamar-lamar tiga kali sampai ke ujung memang la didampingi. Terpuji gelar Tuhan, sanga pertua te, sanga khotbah. Cukup mengakuli aku. Nina, engkai kin kam ngataken bujur man Dibata adina sukokndu anakndu jadi pegawai? Jadi udah buka bertariaken. Jadi pengapul kakap, mungkin pas nama gitu. Artinya biarlah campur tangan Tuhan, adi lang kin atena, lang, adi kin atena, kayak begitu. Termasuk bas jabu tengah jabu enda. Enda si petangkas tole. Nah, secara pribadi pe kita Mamre bange narase. Bange maka bage ikang karun kami. Bange bage. Ternyata kam sendah bongkarndu se lanai kami arah. Anak lit beasiswa ninda. Masuk SMA negeri. Aru kami enggo hilang e. Lang barenda ibu. Io, kakin ke bage. Kan tanya-tanya lah kami. Cuma nunggu secara mendalam ke pribadi. Eka di kalak Karo. Takut. Tapi tentu kami kuat min Bapak Mesir ini. Ternyata harus sendah. Ikut ras tema tendai. Elah min baban bas tengah jabu ini, ola min main. Sebab ini ndetek nandangi pengkawali Dibata, ete mate. Tuna bas sendah, kami Mamre si pulung enda, nimai kange kami bagi saloken. Mungkin versina beda masing-masing. Ya, jadi tujuan si pemana enda ngejap ke Dibata tetap erdahin i bas kerina situasi ras kondisi. Enggo teridah sendah, mungkin kari si gari-gari manjar-anjar, pribadi, gua kinge pengejapenta kerna pengkawali Dibata man kita masing-masing. Si peduaken megenggeng i bas nimai perkuaten Dibata. Nah, kita masing-masing kade mungkin di perbebenta, pertotonta, bagi Daud ndai, la ia leka-leka ada kepercayaan. Timai saja. Ola takut, ola ragu. Pasti diberikan Tuhan yang terbaik. Sebab ndai si Mamre ndai enggo me bahasa kalben bagi kita bas kitab Matius, nina, di seorang bapa dipindona roti, enggo bebekenna racun. Cara kita dua setengah jabu. Roti paknya anak te, aja bisa bereken racun bela. Begitulah Bapa dengan kita. Adi sepindo, mungkin saatna Dia yang tahu. Tahu kah bagi kita man anak-anak. Kereta pak nina bagi anak kami sekitik ah. Bagi kita denga. Masa dia kan perlu bereken e. Tapi bagi pada saatna, enggo kak cocok, enggo teng-teng bereken e. Bagi yang dibatai pemerintah pembantu. Lau salah e. Gara anak tapi lutan bawa mobil. Lit mobil pakna dengan-dengan PP kerben. Lau ada e. Tapi timbangken nunge di saat kamu pak nunggu yang megegeh. Enggo bisa. Toh. Gen bapa ku anak. Bagi kam, Dibata, minante bagi raja dulu, megenggeng ia. Erteken keselamatan yang ipindona guna nyelamatken bangsa. Pasti diberkati. Kam pe digunana e gelah maju. Belum mungkin la bereken, tapi gelahna yang begulang. Otomatis lah. Ya, bagaimana kekelengen Tuhan, si petangkas lalu diskusi. Kai nge si erbanca maka Raja Daud ndatken ketenangen i bas ngalaken perbeben si berat? Tuna bagi katana ndai, dagingku e, bideku e enggo rapuh nina. Enggo andalkenna campur tangan Tuhan. Sebab panglimana pe enggo mbelot, senari nge kanu banci nempeti ia. Panglimana sendiri, mungkin Pak Richard nge adi presiden e, adi panglima e enggo, panglima TNI enggo kepar-kepar presiden pe kuakap labuh nge ia, bujang aku e tena megikin. Jadi bagenda me ia, enggo ia labuh. Jadi man Dibata ia ngendes. Teken panglimana pe enggo mbelot, ras piga-piga masa yang lalu pe problema si hadapina mengenang masa lalu. Ikut campur tangan Tuhan, banci ergegohna kinitekena. Nah, si kudoaken ka nge si kurang ntah salah i bas kita, mekatep la kita teneng adi reh kencang perbeben si mberat. Aku jelas. Doni kak, kita kak segauna kak biasa kak. Penyakit doni. Ala sekejap gegeh Tuhan kita sak segauna, mungkin sangat berat. Tentu la campur tangan Tuhan di ateta la, la lit. Itulah pasti. Jadi keegoisenta, si kudoaken, mau kita berbuat baik, jadi balasen tidak baik. Enggo mulai kita kacau. Oh, di kalau aku bana riba lah maka bagenda kualoken ini, enggo mulai kacau kali. Enggo mulai tenang. Biar saja kebaikan itu tetap jalankan. Pasti akan, bagi kata Rasul si badia. Kai si suanndu, kai si peranindu nina. Itulah pasti. Jadi kiniulin nge siban. Ulihna pagi kiniulin, cuma waktuna Dia yang tentukan banci kita. Jadi, si nomor 2 enda, kai nge si kurang ntah salah i bas kita maka mekatep kita la tenang. Enggo pasti kalau ngarapken temanta nambati kita pas perlu nai, jam la kita tetap kalak. Mulai me perpur nai pe cendek. Kerina kita enggo ngalami. Kerina. Jadi bas perninin enda, sisikapi. Boleh kita berpengharapan sesama sada kiniteken. Tentuna, bas tempatna maka kena. Umpamana, Bapak pe, sina kami Bapak Wawan. Pan sitik rumah kuah ning. Bagenda-bagenda ning. La banci mungkin la webang nina. Sebab pada tempatna. Berpengharapan pada tempatna, ruli kita, tapi men pertua Yohane kira kataken, "Oh, Pak Pertua, nak keras dari rumah kuah ning." Aja kira ku megelut deh. Walah ni kuina kadekah. Kuban, mau kuban budi. Tapi tidak pada tempatnya, tapi tetap pasti kami pertua ni kuakap. Akhirnya ada problema, Bang. Diganti bahan kami ke rumah, kan. Pada tempatnya. Lalu kita berpengharapan manusia. Tapi pada posisinya laban, pasti la kita kecewa. Walau pe di bantuan, la berpengharapan man jelma nina, klarifikasi, arah je kang salur berkat i bate. Dari bagi aku lah, denge-denge kal kira anak ta. Aku merah kereta, merah kereta ni, pas kecil PJJ tena boleh. Enda ni ta, sudah cek, macam ni. Berarti kita bagi permain kulit kila. Ada tempat pengharapan yang benar. Nah, di bapak mesti kereta ni, kemana bukan nalit ni, nah. Oh, lain terkecewa. Jadi mari kita saling membagi pengalaman sesama teman, berpengharapan kepada teman kita, dan kenal kita. Lah kita pada saling kecewa, enda merubah sikap takabur nina. Sendai membantah. Jadi bapak misere nge pasti telur ayam kampung telu ni kan. Paksana guna la naruh nina, nggo pasti memang la paksana. Nah, pasti nge legi nina. Iya. Jadi talenta untuk pengharapan kalak kita pe si tandai. Gelahna, pola kari bagi nomor 5 ndai. Nah, cakap mendate, rana melumat, ukuran delen yang dendam, begini ndai. Lah kita bage. Basingan lah, meriah cakap. Jadi, bage pekelengen Tuhan, belin kal pengharapan kami, radu ras tapi nambah sendah, kami si ersak si ndai, bas belin sendah, nambah-nambahi kiniteken kami. Sabab ande kampang ersak sebagai kami pe serayan yang ngubul kurise. Nang, uli kami pe untuk petangkas tole. Bange pagi naraseni kami. Sebab jo sikap kal nge. Tahu te kami lama tedah sebagai paksana rasing kami ate. Uli kakak beritana, nungkun sampai kami lapang. Ternyata masih bersendang. Kai si suruh kami, masih musuh kami. Oi, saksiken, oi. Terpuji gelar Tuhan, nambah-nambahi ini tetentakin nambah pe, masih bersendang. Enda mening kami, Tuhan si pedang kata enda bas musnah sekalak. Bujur. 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 Jangan pertuakan.